Padang nan lah sampai, di Gransiang nan lah tibo, ko mah lah duduak kito di tangah gaduang nangko. Baduduak alah sabanta duo, rokok bagiliang lah baisok. Baa di nan kini, dilalua jo bana nan kaduo, oke, ha. Bana nan ka dilaluan tu kini, talayang kapa dari hulu ka lauik urang lahiakan, niaik jan asa sajak dahulu, ari baiak di bulan kini. Manolah niaik ka disampaikan, manolah kahawa ka dilapangkan, pandang jauah badangan, pandang ampia batukiakkan. Tatukiak pandang ka nan ampia, ka carano nan di tangah. Siriah nan barisi siriah sarato pinang. Siriah saalai mintak ka dikuta, pinang sadidi mintak ka digatok. Ikolah buah parundiangan nan dianta sampai kabake pakiah. Talayang kapa dari, taranga ayam sadang bakukuak dicaliak, ayam bapindu silah, ayam kinantan urang imbaukan. Kok singkek mintak diuleh, kok kurang mintak ditukuak. Kok di tapi ndak babaok ka tangah, tibo di tangah ndak bahubu jo kabanaran, oke. Lah, oke. Iyo, Tuan. Iyo, Dek. Sabanyak buah parundiangan Tuan nan ka tangah, nan taunjuak kapado ambo, nan talimpak ka muko rapek. Itulah kato nan sabananyo. Iyo, bana. Dek, sabalun pintak bamuliakan, sabalun kandak dipalakukan, yo, tantang carano nan di tangah. Mananti Tuan malengah tibo di ambo, dek, ko bana baco ko nah. Alah, sabaik, yo. Alah, Tuan. Paedahnyo bana dianta bakeh pakiah, lamak siriah tantu lega carano. Iyo, kato. Lamak kato tantu lega dalam bunyi. Iyo. Ba, supayo pintak nan dibuliah, supayo kandak nan andaknyo balaku, alah rancak pakiah malengah, apo pakai supayo mananti, yo. Iyo, Tuan. Malengah pakiah. Bayu Liga tak ado tak tu? Hah? Kumbang. Kumbang. Kumbang, wah. Naik, naik lah, tanya apa? Untuk kesegaran jantuang bagus. Itu. Sekarang lemak merokok. Sakik jantuang, kesegaran jantuang. Tiap hari. Ya. Ini sangko merokok tu, ya. Merokok, berarti merokok, rokok pada nama. Ayam merokok. Ayam merokok. Ayam merokok. Sampai jam bara main lah? Tak ado lah, kawan. Tak ado tambahnyo, kawan. Tak ado, tak. Hah? Ya, malah, nah. Ketek lai. Ya. Pitih bunyi tadanga, dek karano kito duduak samparan, kini di payuan bana tu. Ah, Mak Tangku Rajo Ameh. Ah, jo Amak bana sampaikan. Sungguah pun jo Amak bana disampaikan tu, kini nak basamolah sagalo kito nan duduak, lai buah kabanaran nan tasampai bakeh Amak. Buah kabanaran nan tasampai bakeh Amak tu kini, kok dikaji jo pangka pokok di ari nan sari ko, tantu ari no baiak kutiko no elok. Badai teh ari baiak kutiko elok tu kini, kok pihak dari nan kapatang disilang bana pokok ka jalan pangka, di bana nan sapi paham sukua, tantu si anak kamanakan lah balapeh. Mambaok siriah sarato pinang, maningkek janjang bana pihak bandua tu kini, manyampaikan padah namo-namo. Balin bago padah nan lah sampai, di kulansiang nan lah tibo tu kini, ko mah niniak mamak lah duduak di dalam gaduang iko kini. Kok duduak alah sabanta duo, rokok bagiliang alah baisok, bako di nan cako di ateh nan taragak takiro di silang bana pokok, di mamak niniak pintak babuliahan kandak bapalakukan. Atau lah tu kini, dek karano iyo pintak lah buliah kandak balaku ka tangah kabanaran kaduo, ko manganai carano nan di tangah nan baisi siriah jo pinang, Mak. Siriah salai nak bakunyah, pinang nak bagatok, kan baitu bana, bana di nan pangka, Mak. Bandek karano mamak niniak duduak samparan tu kini, dek karano iyo mamak di silang bana pokok nan pangka, dek karano duduak banduang di lua kamba di dalam jo kabanaran. Ha, ko mangunyah nak samo sirah, maisok nak samo mundam, sakian bana dianta sampai bakeh mamak. Ah, sakiro alah, Mak. Iyo lai. Mana? Iyo kato. Iyo bana. Ah, basupayo nak salatak satariak di ateh namo kito samparan duduak tu kini di bana nan ka tangah, lah rancak Mak payokan bana nan ka tangah, dinanti bana Mak jo mupakat. Ah, dinanti dalam adat, Mak. Ah, lai Mak Tangku Rajo Ameh. Ah, lah jadi. Iyo bana. Iyo kato. Iyo, lah sampai di Mak Tangku Rajo Ameh. Ah, iyo, Mamak. Rasono kok di cako di ambo bana banta sampai ka Mamak tu kini, dek karano iyo duduak banduang di lua kamba di dalam jo kabanaran. Rasono di Mamak nan bana sapatah lah kato baiyo, nampakno bana kumbali kapado Mamak niniak, bagaimano pambarian Mamak niniak dalam kabanaran nan ka tangah, diamba gadang dianjuang tinggi dalam kabanaran Mamak niniak nan basamo Mamak di silang pokok ka mantama. Batang kato-kato lah ado ka jawabno, gayuang lah ado ka sambuikno, nampakno dek karano pun dian tarabik, kito kumbalikan, Mak. Batang Rajo, kito kumbali lai, tangkayo. Naro. Ya, kito kumbali lai. Lah tu, Wak. Cek kito. Ado bana dek karano iyo istilah no ndak karano pai tido kan, dikato di ateh namo niat ka sampai ka lapeh. Dek karano bagarih samo taraso, kok rupo, lah dapek diliek, pakiah ati bakaadaan manganai Datuak Basanduak, kalah di dalam dado kito. Ha, rasono ciek kito pambarian tu. Ha, iyo. Iyolah. Tangan carano nan di tangah, siriah sahanda mintak ka dikunyah, pinang silidi mintak digatok. Rasonyo di niniak mamak samparan duduak, pintak kabuliahan nan datang. Kandak lakukan. Ah, sampai ya. Ah, lah kan. Ambo duduak mananti. Iyo, bana. Dipakiahlah palegakan kato, lah paingongkan bunyi ka tampek mamak niniak nan samparan duduak, lah ado pulo nan duo barinyo. Bana nan manjadi duo barinyo di mamak niniak nan samparan duduak. Pitih lai ado jo lai do, untuak bali rokok. Pitih lai ado jo bali rokok, masuak lo bali. Di tangah, siriah sahanda, lah ka bakunyah, pinang silidi, lah ka bagatok. Yo, pensiun lah habih dah. Artinyo bana pintak buliah kandak balaku. Nak naiak di ateh itu, karano pintak nan lah buliah, kandak nan balaku. Alhamdulillah, kayaknyo di salamo nan pokok kaji nan pangka, ya. Tutuah di pangka. Tutuah pangka, ya. Ah, basoi lah urang. Pinang siriah lah tuak, ya. Ayo, ah, malango tu dah. Ah, iyo tu, siapa tu, ah? Iyolah.